Geupeugot revolusi. Ha, nyan nyoe ka diwoe bak fokus serius. Lôn peugah revolusi nyoe, nyoe awai geutanyoe untuk tameusaboh droe teuh sesuai deungon dekrit. Bék lé na karu-karu bansa Aceh. Bék lé babah fitnah bansa Aceh. Bék lé bansa Aceh nyoe saling menyerang lewat jarak jiôh jih. Karena asli bansa Aceh nyoe sang seunisab ngon doa. Han akan teujadi mupake bansa Aceh, meunyoe nyang asli bansa Aceh. Nyoe lôn contoh lôn peugah. Lôn padub na lôn woe Aceh, goe lôn woe Aceh, dan kemudian kiban lôn peugöt narasi-narasi penjelasan tentang Aceh sangat kreueh. Nyang ilakée trom lôn awak nyang meuganggu, ilakée poh, ilakée sipak, ilakée cah-cah meunyoe neujeuet woe Aceh. Tapi watée lôn woe Aceh meusidroe hana troh. Nyan bukti bansa Aceh adalah kon bansa nyang meupoh-poh sama keudroe-droe. Cuma nyoe etika lam medsos tok tinggai. Nyang jarak jiôh sangkan ka beutôi that. Asli jih hana. Nyoe contoh nyang lôn peugah. Lôn di Banda Aceh 2 buleuen. Lôn kupeugöt siaran lam warong kupi, inan di Lampineung, pat nyang lôn duek ulée karéng, pat nyang lôn duek lôn peugöt siaran. Lôn peugah, nyoe pat lôn. Meusidroe ureuëng hana troh. Nyan bukti bansa Aceh hana nyang karu sama keudroe-droe. Hana nyang karu. Karena ureuëng Aceh nyoe sangat soft man in world. Ureuëng paling leumbut di dunia. Até. Meunyoe kreueh bak peugah kreueh that. Ha? Ha? Model rencong ikeue, model top aju. Meunyoe ka berurusan ngon musoh. Nyang geukheun si kafé Beulanda. Nyan geumabeh ureuëng Aceh. Ha? Meunyoe ka urusan ngon agama, nyan ureuëng Aceh. Tapi nyang meunyangkot ngon sesama bansa teuh hana teuh. Nyoe lôn peugah, nyoe khas ureuëng Aceh. Maka lôn peugah dekrit meusaboh bansa Aceh. Tujuan jih bék lé, rak jarak jiôh pun bék lé ancam-ngancam. Hana arti Teungku Malée teuh. Watée singoh meurumpok, jak cum jaroe Teungku Syeki, ka malée hana peucap. Peugöt-göt mantong. Karena Teungku Syeki geujak meusaboh. Hana geujak untuk peucah beulah Teungku Syeki presiden nyoe. Hem. Hana. Dan bukti kedua, nyan si Pang Asahan. Nyan kupeugah. Walaupun gara-gara aneuk miet manyak nyan cit, aneuk miet muda kon manyak lagée. Aneuk miet muda nyan sampai di lôn, lôn cok saboh ileumé rayeuk that inan lôn cok. Meunyoe keuneuk iktibar. Bak na iktibar, ci beumeuhi di awak Arab bacut. Kan? Ha, jadi, watée lôn bak media, peue dikheun di Pang Asahan? Meunyoe jijeuet jak si ureuëng tuha jai geuh, kupa abéh. Nyan jeuet jak keunoe peurak. Aci keuneuk kalon jeuet jak. Nyan wai keunan. Meuka di, barang gapeue ikheun. Lewat media sosial. Hana, kira-kira cit hana lé ubat dia teuh mupok. Bak geureupoh jih kujak. Meunyoe kheun awai kandang harimau kujak. Nyan peugah droe harimau. Bak kandang nyan kujak. Nyang keubeutulan beutôi-beutôi kandang jih. Kon kandang gob, kandang jih, bak toko jih, bak keudè ié jih. Atawa lé bak keudè jih, jieb ié tiep malam inan, inan kujak. Beutôi-beutôi ijak bak aneuk muda nyan. Karena mungkin gengsi, apa, kèe beukutantang inan. Hai, kèe inoe peurak. Toh ureueng na boh kreh. Ya, masa ureueng hana jak ban. Kan, meunyoe hana jak beutôi-beutôi, hana tuha plueng si Pang Asahan. Ijak tu. Ijak iba pasukan lé padub, saboh moto leubeh lé iba. Engka ka gaya-gaya droe na. Ha, kan? Geupeugah lé haba tu. Ilôn, ureueng cit ka lôb lam somprong kon sigoe dua goe. Nyan jaroe teuh kupeugah haba. Nyan meunyoe ka kupeugah haba nyan Teungku, hana payah kupoh, hana payah kusentuh. Hana payah kusentuh seungab. Nyoe kupeugah Teungku. Nyan kupeugah, nyoe ka kupeugah meunoe, nyoe hana payah kusentuh. Ha. Hana payah kusentuh. Nyoe kupeugah Teungku. Ha? Dudoe. Ka saléng lakée meu'ah. Ka saléng lakée meu'ah. Hana keujadian sapeue. Nyoe lôn peugah. Hana, nyoe asli bansa Aceh. Bansa Aceh nyoe hana boh kureng Teungku. Hana boh kureng bansa Aceh. Teutap han teujadi mupoh-poh sama keudroe, keucuali kon bansa asli Aceh. Nyan kemungkinan ka tamong darah-darah Batak, sah-sah mantong. Atau Batak ka jeuet basa Aceh, sah-sah mantong akan teujadi. Karena meunyoe ureueng Aceh, meunyoe ka giliran ngon bansa laén, meunyoe nyang tantang, nyan hana isurot, nyan asli bansa Aceh. Meunyoe ka itantang, nyoe asli bansa Aceh. Arti jih sinan keuh lôn cok hikmah nyoe. Hikmah jih bahwa meunyoe darah-darah peujuang ka meurumpok ngon darah peujuang, nyoe kon jeuet api, teutapi reudam dari panasnya. Nyoe lôn peugah. Tapi meunyoe meurumpok ngon lawan beutôi-beutôi, nyoe lôn kri tatem. Nyoe contoh nyang lôn peugah bak Pangasahan. Na contoh nyang keudua. Contoh keudua nyang membuat lôn uroe nyoe harôh lôn cok sikap nyang leubeh tuha, leubeh dewasa. Watée teujadi ngon Keuchik Mansur. Keuchik Mansur, meunan cit. Keuchik Mansur, watée lam media, macam geukheun keu lôn. Macam geupeugah peue-peue nyang galak, hana dupeue-dupeue peugah. Tapi di saat lôn peugah, "Pat droe Keuchik Mansur?" Keuneuk jak keunan jak. Oh, jan jak keunoe. Meunyoe neujak keunoe, kutanggong tiket segala macam. Meunyoe neujak keunoe. Jeuet lôn peugah, alhamdulillah. Pajan mau lôn jak? Lôn jak. Ha? Troh keunan. Hana sapeue-sapeue kata-kata nyang menyinggung, hana. Peusan kupi, peusan bu. Ya kan? Jadi nyan asli ureuëng Aceh nyoe. Nyan asli ureuëng Aceh. Hana akan karu ureuëng Aceh nyoe. Meunyoe ka mupok ngon sesama asli Aceh. Kemudian, lôn jak lom bak Geureupôh Reumueng lôn jak. Inan di peue kheun di peue, di Seuneudon nyan, di Seuneudon jak. Ngon Cik Mansur. Aci ka nyoe Cik Mansur. Padub na rimueng-rimueng dui jak keunan. Rimueng-rimueng dui jak keunan. Nyang kha-kha that lah sinan. Ya kan? Hana lé ureuëng kha selain kha awaknyan troh-troh keunan. Troh keunan hana sikaru kan? Hana karu Teungku, nyoe asli ureuëng Aceh. Jadi, maka oleh sebab nyan, seusunggoh jih geutanyoe nyoe sang seunisab doa nyoe teutap na jiwa ureuëng Aceh. Maka bék karu-karu lé dak bak media. Nyan dua boh keujadian nyan hana lôn peugah nyang laén-laén, nyang ka u likot-likot. Dua boh keujadian nyoe keuh nyang buat lôn uroe nyoe, lôn peugöt dekrit limong boh. Lôn peugöt dekrit. Bak 2025, tanggai 25, buleuen 2, 2025. Tanggal cantik, bak tanggal 5. Nyoe, maka meusaboh lah droe. Tinggalkan pecah beulah, saling hujat-menghujat bak media sekalipun. Maka lôn kheun hem-hem nyang teucegah bék lé karu-karu bansa Aceh. Mari geutanyoe, memang peujuangan 1976 nyang na nyan keu ata di Aceh, Teungku. Muzakir Manaf sebagai panglima prang ka jeuet keu gubernur, nyan adalah peujuangan Wali Teungku Hasan di Tiro. Meunyoe tapeugah garéh peujuangan Wali Teungku Hasan, nyan peukuat laju. Selesaikan MoU Helsinki. Selesaikan. Beudôh keukuatan mandum. Nyoe yub Muzakir Manaf uroe nyoe. Beudôh mandum, sampaikan bak Jakarta bahwa harus selesai MoU. Karena nyoe peujuangan Wali. Bék neukira, "Oh, hana setuju Wali. Wali ka dikhianati." Soe khianati Wali? Nyan Dokto Jeunieb lah ureuëng nyang bi bu Wali. Kiban jak khianati Wali? Mai racon geuh. Nyan khianati Wali. Nyan ureuëng nyang peugöt spray teupaéh Wali. Nyang ureuëng nyang antat-antat bu Wali. Saboh rumoh geutinggai. Isinan rumoh, isinan kantô, isinan teupaéh. Kiban cara nak peugah dikhianati Wali? Keu galak-galak mantong jipeugah. Hana dikhianati Wali, Teungku. Meunyoe tapeugah Malik pengkhianat, Muzakir Manaf pengkhianat, u mandum awak-awak nyang na lam nanggroe, payah tapeugah Wali pengkhianat terbesar. Payah tapeugah. Karena gobnyan top leader. Nyoe keuh dasar lôn peuseulamat Wali. Bék sampai tapeugah pengkhianat nyoe pengkhianat jéh, sampai payah takheun keu Wali ikot keunan cit. Karena nyang tanggong jaweueb nyoe adalah Wali. Karena nyang jak lam Helsinki nyan aneuk keumuen Wali. Dokto Jeunieb ureuëng saboh rumoh. Bék hana neuteuoh saoh. Meunan cit Malik Mahmud. Nyan ureuëng keupeurcayaan Wali, kolega. Kolega nyan. Ureuëng keupeurcayaan Wali nyan. Wali geubeurangkat, nyan mandum biaya-biaya dari yah si Mahmud nyan, Malik Mahmud. Beuneuteupeu ureuëng droe. Memang si Mahmud nyan adalah ureuëng kaya di Singapura. Beuneuteupeu droe. Pakon barô neuceurita? Hana kuceurita barô kon. Karena hana bahan untuk panah ureuëng, semoga beumeusaboh keumbali ureuëng untuk lanjutkan perjuangan. Ternyata lanjut pun tan lé. Meupeue tameuhabéh-habéh watée mai sinan? Hah? Man tabongkar nyang seusunggoh jih bék lé karu-karu. Bék lé karu-karu bansa droe. Maka bak dekret lôn peugah bunoe. Meunyoe hana galak cit lagée peue nyang teujadi bak 1917, bék peugah ureuëng droeneuh. Ureuëng nyang na lam garéh peujuangan Wali. Bék. Karena peujuangan Wali ka iwoe bak MoU Helsinki. Nyoe, nyoe nyang peureulée. Jadi bék peugah dong-dong bak garéh. Wali ka geugeusé lam bak garéh. Kita bantang dang-dang bak garéh hana meupeue cap. Nyoe kon nyang muncul-muncul, nyoe kon ureuëng-ureuëng dalam kabinet Wali. Ureuëng lam kabinet Wali dua sagai, Teungku. Dua sagai, na ci bayangkan peujuangan keureubeuen ureuëng meuploh ribée keureubeuen ureuëng. Dua sagai kabinet Wali luwa nanggroe. Pakon? Nan tom neupeutanyakan nyan? Hana. Karena ureuëng droe teuh saban lagée lôn. Kudeungoe nan Wali mantong, saban lagée kubaca buku. Nyan kudeungoe nan Wali. Saban ka lagée kubaca buku gobnyan mandum. Nyan kudeungoe nan. Nyan ban geutanyoe fanatik keupada sidroe Wali. Salah, hana salah. Karena masa nyan gohlom na ureuëng nyang beuhe cok sikap lagée Wali. Nyoe meudepan. Hana lom ureuëng nyang beuhe cok sikap lagée Wali. Nyang keu satu-satunya peujuangan nyang cok sikap beuhe nyang keu Wali. Tapi nyang tasayangkan, ureuëng limong droe geuh nyang geuplueng keudeh u luwa nanggroe lheueh geupeugah deklarasi nyan, ha, peucah. Gara-gara masalah remeh-temeh, masalah keluarga. Igob ideh. Tapi ke peue ideh lam nanggroe, jimuprang beutôi-beutôi, maté beutôi-beutôi, kon pura-pura jimuprang nyan. Beutôi-beutôi. Na ureuëng peugah bak muprang ka lagée pura-pura, maté ka beubi, kon. Beutôi-beutôi muprang nyan. Bék neukira nyang prang pura-pura, beutôi-beutôi maté pun biet-biet. Di luwa nanggroe. Di luwa nanggroe main judi keudroe. Jak diskusi keudroe. Di luwa nanggroe, Teungku. Hana regenerasi Wali, hana nyang bantu Wali. Hana nyang bantu Wali. Tok, kemudian tinggai Wali dua sagai. Dokto Jenny ngon Wali saboh rumoh. Nyang peugoe Wali seumayang, inong Dokto Jenny Kak Niazah. Ilôn kak ku ya, walau ku umi ka. Lôn kak, Kak Niazah. Nyan dokto, inong pada Dokto Jenny. Lôn Kak Niazah ku. Nyan ban hubungan emosional lôn ngon keluarga nyan. Kak Niazah ku. Dan aneuk kumun gobnyan lom, adoe gobnyan, si Muzakir. Nyan lôn rakan ku. Ngon ku. Nyoe ku. Bék neukira soe. Ngon ilôn. Nyan nyang tinggai bak rumoh Wali. Nyang bi bu Wali, nyang peugleh sipatu Wali, nyang peugleh bajée Wali, nyan keu keluarga nyan. Karena saudara. Sedangkan berarti Dokto Husaini ka peucah. Ka talu poting. Perjuangan ka main poting-potingan. Pai jak saban-saban. Iban beukon. Karena kreueh that ulée ureuëng nyoe. Karena Wali sayang that keu keluarga. Demi geujaga Dokto Jenny. Karena nyang bi makan, nyang bi minum Dokto Jenny. Akhé jih ketika geuteubiet hana moh ngon keluarga, inan keuh hana geuteubiet Wali dari rumoh nyan untuk jak sewa kantô. Nyan persoalan nyan. Nah, remeh-temeh urusan. Karena menurut Wali bék sampai ureuëng muprang meukasoh lheueh di luwa, dalam nanggroe, sedangkan geutanyoe sinoe lam rumoh lam kantô inoe. Karena Wali ka bosan tinggai bak rumoh nyan. Sinan aneuk, sinan aneuk miet nyan. Ha? Teungoh kadang peue keuneuk baca buku, kai lewat-lewat. Atau teungoh geupajoh bu, kai lewat-lewat. Jadi sidroe ureuëng tuha hana mangat peurasaan. Maka geutelepon Dokto Husaini Hasan. "Dokto, jak keunoe siat." Jaweueb Wali. "Nyoe ka jeuet neumita kantô saboh." "Göt, Wali." Langsung Dokto Husaini geumita kantô. Tapi hanjeuet duek, karena hanjeuet bak Dokto Jenny. Nyoe persoalan, Teungku meutuah. Inan dari thon 80 sekian. Na ci bayangkan, ureuëng lam nanggroe jimuprang beutôi-beutôi, maté biet-biet. Kon maté pura-pura nyang teungku. 150 ribée keureubeuen. Nyoe nyang lôn maksud bék lé meuulang lagée nyan. Nan neupeusalah Wali? Hana. Nyan idola lôn kiban kuat peusalah Wali. Idola geutanyoe mandum hana tapeusalah Wali. Cuman nyan ban cerita nyang teujadi lam peujuangan 1976. Bék lé meuulang keutika ureuëng droe neupeugöt peujuangan beurikot jih. Nyan tujuan lôn. Nyoe boleh paham saudara. Saudara-saudara. Ilôn hana, nyoe kheun Akmal peue untông lôn Pak Pres. Neupeugah tiep malam hana memang untông keu lôn. Lôn hana untông, rugoe ka pasti. Kareuna bak tapeutimang ureueng-ureueng nyang paneuk até neuh. Até na ureueng reukam nyang paneuk, diteurimong di ureueng paneuk até neuh, trak iteunak lôn. Ka diancam lôn, pajan woe keunoe. Ha? Kupak habéh hin. Woe hana sapeue. Kareuna leubeh akhé ureueng Aceh. Hana nyan. Ureueng Aceh ngon sama-sama Aceh, keucuali kon darah Aceh. Bisa saja akan terjadi. Mungkin dipeugah mantong. Buet pane yatim sama-sama bangsa. Nyang ka maté ureueng ka syahid, ureueng hana soe tanggung jaweueb. Ya apa hudé nyang lom? Keucuali hana até, ka até manok. Nyoe lôn peugah bak ureueng droe. Maka di luwa nanggroe hana regenerasi. Hana regenerasi di luwa nanggroe. Kareuna awaknyan peue keureuja? Huh? Iya keureuja keudroe, ipeukaya droe, ijak main judi lé keudroe. Ijak main bak diskotik keudroe. Ikumpôi péng, ipeusaho lé, ibloe toko-toko di lam nanggroe, ibloe lampôh-lampôh keudroe. Nyang tugaih. Bah, yak peukong wali hana. Yak sumbang wali hana. Hana. Wali nyang jok bu, nyang tu Dokto Jenny. Meunyoe hana Dokto Jenny, mungkin wali hana geutupat baju bu. Meunan ukuran teungku. Nyan ban tingkat peujuangan beuneuteupeue lé ureueng droe. Nyan ka neuhina wali. Padahai na kuhina wali, memang real kupeugah keu nyan. Kareuna tinggai bak rumoh wali. Nyoe tinggai bak rumoh Musa Natiro di Amerika. Hana mungken. Aneuk di Amerika, si Karim. Hana mungken tinggai. Kareuna hana meusaho lé ngon inong. Nyan ban bak geupeutheun peujuangan wali, sampai pisah ngon keuluwarga. Nyan ban teungku meutuah. Sampai pisah ngon keuluwarga. Nyan bak geupeutheun peujuangan. Kareuna question choice geuh. Huh? You choose me or you choose your structure? Nyang ikheun lé Dora. Neupiléh lôn atau neupiléh peujuangan droe keuh? Huh. Wali ureueng kreueh meunan. I'm choose my struggle. Saya pilih perjuangan saya. Weh, tanggung-tanggung wali. Huh. Ilôn neujeuet ureueng droe, hana neujeuet lagèe nyan. Nyan ban wali. Idong got takreuh. Meuneuteupeu nyan sejarah, nyoe kon sejarah peungalaman teungku. My experience about the structure of Aceh, perjuangan Aceh. Nyan saya punya pengalaman. Kon sejarah nyoe. Cuco lôn tu jipeugah nyoe sejarah. Lôn mantong kupeugah peungalaman. Nyoe beuneupham syedara. Maka nyang tasayangkan adalah wali ditinggai sidroe i luwa nanggroe. Sabab keuluwarga Dokto Jenny. Ka keuh nyan, nyang hibur-hibur gobnyan, teuhibur atau hana nyang keuh keuluwarga Dokto Jenny. Pane mungken Dokto Jenny gak khianat wali? Hana mungken, syedara. Nyan Abu Cik nyoe. Hana mungken. Kareuna nyan Abu Cik nyoe. Hana mungken wali dikhianati oleh Dokto Jenny. Kareuna memang ka geuteupeue kualitas ureueng di luwa nanggroe hana nyang berjuang untuk kepentingan Aceh mereka hana. Oh, na geupadu, nyan kon leumah jih watèe ka dudoe teungku. Watèe ka lheueh perdamaian. Meunyoe untuk jak kunjung-kunjung wali, telepon-telepon wali sidroe, dak lôn puna. Nyoe nyang tamaksud untuk keureuja. Keureuja. Untuk jak bak nanggroe nyoe, jak bak nanggroe jih, kumpôi péng jak beusama-sama. Hana. Na goe Yusra, nyan lheueh perdamaian teungku. Mandum leumah. Kon berarti jak bantu perjuangan, jak kunjung wali. Kunjung wali. Kareuna awak tinggai di Eropa, lôn di Australia, hana mungken jeuet kujak. Watèe nyan. Beda negara jiôh. Awak nyan awak toe-toe inan. Lagèe antara Banda Aceh Medan. Mata taék moto. Mata tajak takunjungi sigoe keu wali, pajan tajak lom. Nah, memang awak thôn 2002. Kon di 2002, bak 2002 di meujak-jak nyan. Di sepat ulôn, ijak keudeh u Vanuatu, meunyoe lôn hana salah, 2002 akhé atau 2003 awai. Meunyoe lôn hana salah. Karena diklik-klik di Vanuatu. Diklik-klik. Karena ijak ngon si, soe nan di awak Papua. Awak Papua, awak Australia. Rakan kamoe. Ijak keudeh karena diundang lé si soe nan tuwoe geuh. Ngon seko Jawa paléh nyan. Jadi awak Papua. Lah, si Maulana Syed Ruso na itu keuneuk ju. Iroe kan ka ketuwoe lé si peue lé nan di. Ci tanyong mai. Ijak keudeh u Vanuatu. Troh keudeh klik-klik. Peue bah, hana péng droe tajak keunoe. Ilakée sép ikeuneuk dukong, ikeuneuk dukong. Di Vanuatu. Bahwa yue peugöt kantô. Kamoe lôn hana péng. Keuneuk peugöt kantô lôn hana péng. Ngon bendera siôn kubloe lôn hana péng. Nyan kheun daripada lôn. Kamoe kheun kajak keunoe. Wak Australia. Tamupakat wak Australia. Nyan keuh meunyoe lôn hana salah, 2000 akhé, 2002 akhé. Meunyoe lôn hana salah, cit tanyong bak padulôn. Atau 2003 akhé, awai. Ha, meunyoe lôn hana salah nyan. Ka jak jemput di Melbourne, jak jemput. Ha, antara Aceh ngon Medan tadi. Jak jemput jih tadi. Ha? Troh keunan, peue nyang tabahas? Ya, tetap hana pasti lam Vanuatu nyan idukong mantong. Dia sampaikan siap didukung, siap didukung. Tapi beuna kantô, tabayeue kantô bak awaknyan. Tabayeue kantô. Arti jih biaya kantô nyan, kiban hom lah kan. Ha, jadi ureueng hana sampai uroe nyan hangat that tapeugah teuntang kantô nyan. Nyang na tapeugah watée nyan, kiban cara Seudangkan neugara-neugara laén hana jidukong Aceh, seumeuntara ureuëng di luwa nanggroe prang ka sulu. Peue tayue piôh keudeh? Tapiôh keudeh prang. Hana jeuet. Gob teungoh muprang ka sulu, tayue peugah yue piôh. Hana soe teujeuet. Nyan nyang na peumbahasan di luwa nanggroe. Bék hana neuteupeue lé ureuëng droe. Maka lôn jeuet peugah, peujuangan luwa nanggroe tok wali sidroe, nyang beujuang laén hana. Karena na Dokto Sini ka peucah. Seubeutôi jih ureuëng nyang carông sajan wali tok Dokto Sini Hasan. Laén hana. Laén beusodon. Beusodon. Lalée keudroe. Jak keureuja keudroe, ini tu, kaya droe, tabong péng. Kirém bloe rokok, bloe peulampôh. Nyang hidup. Ikée kujak Australia, péng droe kupabéh di Jakarta. Ikée ureuëng na péng. Kupulo dua boh moto dia kujak Australia.